Hei tuleviku inimesed, siin mineviku inimesed. Mõnusat nostalgiat aastast 2018. Tere. Tere päevast. Kas teil on hetk aega, et natukene rääkida Jumalast? Ja muidugi. Rõõmuga. Väga hea. Just Jumalast me teiega rääkida tahtsimegi. Kas te teadsite, et teda ei ole olemas? No seda Jehovat. No ei ole ju olemas. Kas te päriselt usute, et mingi tüüp ehitas maailma? Siis tegi vaese puusepa naisele sohipoja, lasi ta surnuks piinata, kadus ise pildilt. Jättis kogu maa peal see võimu pervertidest meeste kätte, kes läbi tapmise ja hirmutamise inimestelt raha välja pressivad, tuues aluseks täiesti ajuvaba muinasjutu. Te olete rumal naine. Loll! Meie räägime asjadest, mis on päris. Kas te teate, mis teiega homme juhtub? Ei tea. Väga hea. Meie teame. Nii, homme on teil hea aeg tegeleda äriasjadega. Ja te kohtute ühe sõbraga. Kuidas te seda teate? No, see ei ole kaugeltki kõik. Kas te sellest oma piibli asjast? Saate teada, mis teiega homme juhtub järgmisel nädalal, aprilli teises dekaadis? Teate ausalt, ma tegelikult ei saa üldse aru, mida nad siin kirjutavad. No võt. Aga see, mis meie räägime, on selge, lihtne ja mis peamine, päris. Teate mis, me väga ootame teid kevadel valgusolendite festivalile. Ma tean, piletid on ammu ilma kõik välja müüdud. Aga mul on siin kaks tükki. Aitäh! 75 eurot. Jah, muidugi. Aga... Mida seal täpsemalt siis kõike teada saab? No, näiteks. Kas te teate, et teie mees petab teid? Mis asja? Jah. Taevas küll. Petab? Jah, petab. Ta on lits mees. Kuidas see võimalik on? Ärge muretsege. Mul on siin täiesti juhuslikult olemas kristallid. Epidoot, Charoit ja Moldavit. Need kristallid aitavad teid üle rasketest aegadest. Oi, aitäh. Oi, aitäh. Ei maksa meil siin midagi. See on 150 eurot. Ja lõpetame selle jamaga jahmärdamise ükskord ära. Tegeleme ikkagi asjadega, mis on päris.